Eskender ağa, bu işğal etilgen Qırımda ötkerilgen yañı tintüvler dalğasını nenen bağlaysıñız? Nu, birinciden, bu sene, ebet, biraz azca oldı böyle tintüvler. Meselâ, bu sene, bu yarım yıl devamında 23 tintüvler yaptılar. Biz yaqın zamanlarda bir analiz yapacamız ve iyül ayında bugün yedinci kününe biz kördik, kene olar böyle tintüvler yaptı ve men bilmeyim, yarın baqarıq ya da bugün daa baqarıq, olar apiske cezası verecekler ya da yoq, men bilmeyim, baqarıq. Aman bu böyle bugün yapqanına Rusiyeniñ Federal quvenlik этот Rusiyeniñ havfsızlıq hızmetleri. Ebet, olar bugün şey yapqanında bizge olar köstereler, olar böyle iş devam etecekler, çünki olar kene ya da Hizb ut-Tahrir davasınıñ aqqında iş açalar ve tintüvler yapalar, ya da Svideteli İyegovı davasınıñ tintüvler yapalar, ya da mına bu yaqın zamanlarda olar çoq em mahkemeler devam eteler, bu Noman Çelebicihan batalyon aqqında, meselâ, yaqın zamanlarda mahkeme oldı Lenur İslâmov aqqında, ve biz bilemiz, yaqın zamanlarda olar yaptılar, ğiyaben apiske aldılar Ayderniñ Mujdabayevni. Onıñ içün biz köremiz, olar devam eteler bu basqını qırımtatar halqına, tek din taraftan degil, em din taraftan, em nu, köstereler, meselâ, biz qırımtatar, biz silâsız degil, silâhnen bu küreşni yapmaq içün. Onıñ içün Ayder Murzabayevni tam terroristik aqqında olar cinayet iş açtılar.